Halo, abang-abang, empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak. Dasar pal besi. Selamat menikmati. Ker, ker, Shirley, ker, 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 Shirley, ker. Lu doang udah hiburan gua ketika gua lagi sedih, gak punya apa-apa. Makan sayang, yang banyak, biar dijualnya rada mahalan. Abis ini gua mau kemana lagi ya? Ngempanin ayam udah, mandi udah, conglai udah. Ya, paling ketemu Gordon lagi hari ini. Iya, gua masak dulu ah, mumpung sardin dari partai masih ada. Oke, pekerjaan rumah semua udah beres. Tinggal keluar nyari wawasan dan keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Lah, kayak gua kenal itu bocah. Dari muka-mukanya sih mirip sama gua. Tapi ilok ah, anak gua. Ya Allah, mimpi apa kali ini gua ya? Lah, mulut gua kaku anjay. Ini beneran Saro kan ya? Buset, bening amat sekarang dia ya. Permisi, Ben. Kok gua kagak bisa ngomong sih? Iya, Rob. Ya Allah, ya Rob. Berarti tadi bener anak gua, Tong Yosi. Ya Allah, Tong baba kangen banget, Tong. Pengen meluk elu sama emak lu. Maafin baba ya, selama ini udah melantarkan elu bertahun-tahun. Lah, bocah ngapa ya? Hei, lu ngapa ngelamun aja di tengah jalanan? Ditabrak mobil, is dead lu. Dan, tonjok gua, Dan. Please, Dan. Wah, kesempatan emas ini mah, bisa nonjok lu. Tahan ya. Buset, kenceng amat pala banggol. Lah, lu yang nyuruh. Iya dah, kagak mengapa. Yang penting gua tahu kalau ini beneran bukan mimpi. Mimpi? Dapet kode alam lu ya? Mata lu. Gua habis ketemu Saro, Dan, sama anak gua. Ngorok lu. Emang mantan bini lu udah pulang dari Dubai? Udah, Dan. Itu tadi gua ngeliat. Udah gitu nambah bening aja lagi mukanya. Anak gua aja ganteng banget kayak gua, Dan. Pret, berak sekebon. Udah yuk ah, kita ngopi sambil berbincang. Ayo dah. Dan kira-kira Saro masih gede gak ya sama gua? Lah, meneket tehe. Tanya sono orangnya. Yailah, tolong-tolongin juga lah. Dan temen. Nolongin apaan gua? Jadi comblang gitu. Jadi ular kadut juga gak mengapa, Dan. Yang penting mah lu bisa gitu nyari-nyari info. Sabar geledek bener dah, rambut singa. Tapi ntar kalau kenyataannya pahit gimana yaudah? Pahit gimana maksudnya? Ya kalau seandainya Saro udah punya laki-laki gimana? Nah makanya lu nyari tahu, Dan, biar gua agak berharap banyak. Bisa bener dah, duda pirau. Yaudah ya, buat temen apa sih yang kagak? Tapi ada tapinya nih. Ya ilah, pakai segala ada tapinya lagi. Yaudah ya, gua paham. Pokoknya rokok sama nyawa lu, gua yang nanggung. Oke, deal. Ternyata bener juga apa kata Tolai. Bening bener bininya sekarang ya. Tapi dia mau kemana itu sama anaknya? Oh, ke taman rupa-rupanya. Gua telepon Tolai aja kali ya. Oke deh ya. Iya, halo. Ini gue di belakang lo. Buset. Kagak mau modern apa lo? Tau begitu ngapain gue telepon? Lo ngikutin Saro juga dari tadi? Gua ngeliat dia tadi lewat gang tower sama anak gua, Dan. Kata gua pas bener ini, emang gua lagi nyari momen. Ada elu di sini. Ya ilah, kan sesuai arahan lu. Gua kudu nyari info. Udah mana sini jatah rokok gua? Buset, ntar kalau ayam gua udah laku. Buset dah, bayar amat ini gua. Pengen ngerokok nungguin ayam laku dulu. Ya ilah, kagak ngertiin banget temen. Emang kita lagi sama-sama susah. Ya, lemes dah gua kalau bicara soal temen mah. Ya udah, terus gua ngapain lagi nih abis ini? Udah lu duduk manis aja di sini, gua yang akan berjuang sendiri. Giliran begini aja, gua ditinggal. Payah dah kalau punya temen lagi bucin. Sono lu merah dah. OTW. Jangan jauh-jauh ya, Yosi. Iya, Mak. Entong mau nangkep tabung dulu ya, Mak. Ya udah kita sono. Tapi hati-hati ya, Nak. Oke, siap, Mak. Purnama berlalu, angin pun berhembus di setiap detik melewatiku. Namun entah mengapa diriku hanya menatap ke arah yang sama dan menunggu purnama bersinar lagi. Puisi zaman Jepang masih ada aja, Bang. Hehe, lu masih ingat aja, Roh? Gimana kabar, Roh? Sehat, Bang. Abang sendiri gimana kabarnya? Alhamdulillah, Roh, sehat. Entong mana, Roh? Ono lagi nangkep capung. Ya Allah, rasanya pengen nangis, Roh. Abang lihat Entong. Andai dulu abang nurut apa kata bini dan gak mau berjudi lagi, mungkin semua akan baik-baik aja, Roh. Ya, namanya juga hidup, Bang. Semua udah takdir, Bang. Kita cuma bisa berencana, tapi kan Tuhan yang menentukan. Iya bener, Roh. Tapi ngomong-ngomong, kagak ada yang marah ini, Roh. Kita berdua di sini. Mak, itu apa? Kok mukanya serem kayak singa, Mak? Dede Atut, Mak. Jangan takut, sayang. Ini teman mama waktu kecil, sayang. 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 Iya, Dek. Jangan takut ya, Dek. Ya udah, Om pulang dulu ya, Dek. Hari yang indah, hari Ya Allah, sesakit inikah balasan untuk hamba yang udah menyia-nyiakan anak dan istrinya bertahun-tahun. Hamba ikhlas, hamba ridho kalau hanya dianggap sebagai teman. Tapi kenapa sesakit ini meski hamba sudah bilang ikhlas? Suara.